jwɛŋmɔ tswɛ ni ha egbe wɔ. Yesu miiba ekoŋŋ. Gbɛfalɔi nyɛnyaa nyɛla. Otsi mli maŋtsɛ etɛ ni ka wɔhiɛ nɛɛ, wɔbaakwɛ Mose wolo ni ji enumɔ, ni wɔfɔɔ lɛ tsɛmɔ akɛ Deuteronomy lɛ. Wɔbaakwɛ nɛkɛ wolo nɛɛ, wɔbaakwɛ anɔkwale ni yɔɔ mli kɛha wɔ. Bo tsutsu nibii ni ofeɔ fɛɛ, bo ŋmɛɛ. Ja nɔ esa ni oje jamɔ tsomi kɛjɛ onɔ, be mli nɔ kɛ. Ni wɔhe aba sɛɛnamɔ akɛ ŋoo kɛ kane aje. Nɔ ni feɔ bo jalɔ, jeee onitsumɔ nɔ otsu. Shi moŋ kɛlɛ no yɔɔ, no feɔ. Kɛji okwɛ nɛkɛ hemɔkɛyeli nɛɛ, bɛ hemɔkɛyeli ni wɔnaa yɛ Nyɔŋmɔ mli. Ni ji kooloi ala nɛɛ, enyɛŋ ni ejie mumɔ adesa he esha fɛɛ. Kɛ wɔ-Nyɔŋmɔ baapue, ni ebaapue sɛɛ, ebɛ eko lɛ, yiwalaheremɔ afee wɔnɔ. Ejaakɛ ŋɔɔ tsu mli, kɛ oŋɛ nɛɛ hiɛ pee ɔ, ole. Mifoo ŋɛ nɛɛ mu nɛɛ. Esha bianɛ, otee tee, midamɔ mli miha nyɛ. Obla tsina, kaba nɔ esha eti mɔ ko. Ekɛ kɔ ekpa diɛ ni kɛ tsina yɛ esha. Hejɔlɛ aha nyɛ, anyɛmimɛi fɛɛ ni kwɛɔ wɔ yɛ shɔŋŋ kɛ kpaakpa. Wɔheɔ wɔyeɔ akɛ Nuŋtsɔ edromɔ efa eha nyɛ ŋmɛnɛ hu. Wɔ hu efa eha wɔ. Ofainɛ ŋmɛnɛ hu wɔsaa wɔba bɔ ni afee ni wɔbatsa wɔnikasemɔ ni wɔmiikase yɛ Mose wolo ni ji enumɔ mli lɛ, wɔbatsa nɔ. Ŋmɛnɛ wɔyɛ nikasemɔ ni ji kpaanyɔ nɔ. Kpaanyɔ nɔ. Ekɛɛ halamɔ wala. Nikasemɔ nɛɛ, wɔbaana nibii babaoo ni baajeje kpo kɛbajɛ Nyɔŋmɔ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ diɛŋtsɛ mli. Ni ebaaha ni wɔle Nuŋtsɔ eyiŋtoo kwraa ni eyɔɔ kɛha wɔ akɛ adesaŋbii. Bɔ ni mɛi krokomɛi susuɔ amɛhaa akɛ Nyɔŋmɔ yitso wa, ebɔ je ni eshi je lɛ, ni eŋmɛɛ je lɛ eya nyagba. Ni je lɛ nyiɛ bɔ ni lɛ diɛŋtsɛ esumɔɔ ehaa, wɔbaana wɔle akɛ Nuŋtsɔ eyiŋtoo ni eyɔɔ kɛha wɔ, eji yiŋtoo ni ekɛ wɔ baaya naagbee kpakpa mli. Ni wɔ ŋmɛnɛ wɔbaada Nuŋtsɔ shi babaoo, ni wɔbaada Yehowa shi hu ekoŋŋ akɛ ekɛ wɔ onukpai ebashɛ shia wulu nɛɛ mli bɔ ni afee ni wɔtsa wɔnikasemɔ nɔ. Osɔfo Solomon Ayenɔ, eyɛ biɛ, no sɛɛ hu lɛ wɔmami Emilia Boy, lɛ hu eyɛ biɛ, no sɛɛ hu lɛ wɔnyɛmi nuu Owula Nat, lɛ hu ŋmɛnɛ Yehowa dromɔ naa eyɛ biɛ. Osɔfo Nii Kwei ji mɔ ni ta jara ni, eta jara ni eyeɔ nifeemɔ lɛ fɛɛ otsaame. Wɔbaasumɔ akɛ wɔmami Emilia Boy kɛ wɔ asɔle ni wɔkɛ wɔnikasemɔ ashwie jara. Ofainɛ nyɛhaa wɔsɔlea. Wɔtsɛ kɛ wɔ-Nyɔŋmɔ, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Wɔmiida bo shi, wɔmiikafo bo yɛ ohe kpakpa ni okɛbu wɔhe ni wɔbafee ekome ko akase onii nɛɛ. Wɔmiikpa ofai, tamɔ bɔ ni owiemɔ kɛɛ wɔ akɛ ni mɛi enyɔ loo mɛi etɛ yɔɔ bo he wɔyɛ jɛi. Wɔmiikpa ofai ni obashi bo yɛ wɔnikasemɔ nɛɛ mli. Bɔ ni afee wɔ mɛi ni wɔyɔɔ biɛ ni wɔbaakase, kɛ nyɛmimɛi fɛɛ ni miikwɛ wɔ, be ni wɔbaagbɛ naa wɔ fɛɛ wɔnu shishi, koni yelikɛbuamɔ ni yɔɔ mli wɔnyɛ wɔkɔ, koni enyɛ ewa wɔ ni kɛji wɔba wɔna yiwalaheremɔ. Wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ yɛ bo Yesu gbɛi mli. Amen. Amen. Nɔ kome ni wa jogbaŋŋ kɛ feemɔ yɛ wɔshikpɔŋ nɛɛ nɔ ji halamɔ. Akɛ nibii enyɔ loo etɛ loo ejwɛ baashwie ohiɛ akɛ ohala emli ekome lɛ, be babaoo lɛ ewa. Ona, akɛ adesa lɛ, wɔsumɔɔ ni wɔha nɔ fɛɛ nɔ wɔha wɔhe. Akɛ adesa lɛ, wɔsumɔɔ ni be ni wɔnine eshɛ nɔ nɔ, wɔnine ashɛ nɔ hu nɔ. No kɛji akɛ enyɔ pɛ fɔ shi, kɛ ekome ni oshi ekome lɛ, bei pii lɛ eji nɔ ko ni ewa ha wɔ. Shi enɛ ji nɔ ko hu ni kɛji wɔfee hu, ni wɔfee lɛ yɛ gbɛ kpakpa nɔ, ejeɔ ebuaa wɔ yɛ gbɛi srɔtoi babaoo anɔ. Halamɔ fɔŋ hewɔ mɛi komɛi etee kpabu amli. Halamɔ fɔŋ hewɔ mɛi komɛi gboi be mli ni eshɛko amɛgbele be. Halamɔ fɔŋ hewɔ mɛi komɛi bote naagbai komɛi amli ni nakai naagbai kulɛ esa akɛ eba amɛnɔ. Anyɛmimɛi, halamɔ ni wɔhalaa, kɛji nyɛbaakai wɔnikasemɔ komɛi ni eshwie wɔsɛɛ, ehaa ni wɔna akɛ wɔhalamɔ lɛ, enaa hewalɛ srɔtoi yɛ wɔnɔ. Ebaanyɛ efee yɛ gbɛ kpakpa nɔ, aloo yɛ gbɛ fɔŋ nɔ. No hewɔ otsi nɛɛ nikasemɔ ni wɔbaakase lɛ, wɔbaakwɛ Deuteronomy wiemɔi ni ekɛhaa wɔ yɛ halamɔ he. Wɔbaakwɛ wala nɛɛ kwraa ni wɔyɔɔ mli lɛ, hegbɛ ni wɔyɔɔ, kɛ he ni wɔhegbɛ ni wɔyɔɔ eyashiɔ, kɛ nɔ ni Yehowa diɛŋtsɛ kpaa gbɛ kɛjɛɔ wɔdɛŋ. Kɛ agbɛnɛ, hegbɛ ni fe hegbɛ fɛɛ ni akɛha wɔ akɛ wɔhala wala, wɔbaakwɛ esane. Ni enɛ, Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ enine fɔɔ ji nɔ ni ekɛhaa wɔ yɛ nɛkɛ gbɛ nɔ. Ejaakɛ lɛ ji walahalɔ. Lɛ ji walatsɛ, ni lɛ mli nibii kpakpai fɛɛ jɛɔ ebaa. No hewɔ kɛji ekɛ halamɔi komɛi eshwie mikɛ bo hiɛ, ni ekɛɛ halamɔ wala, aloo nɔ ni ji wala, aloo nɔ ni haa wala, mitsɔɔ akɛ wɔbaanyɛ wɔkɛ wɔhe akpasa nɛkɛ nɔ nɛɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ ekɛha wɔ, ni ekɛha wɔtswaa ni eheee shika ko yɛ he. Nyɛhaa wɔkwɛa wɔnikanemɔ titri ni wɔkɛbaatsu nii yɛ nikasemɔ nɛɛ mli lɛ, wɔbaana yɛ Mose wolo ni ji enumɔ, yitso ni ji 30, kuku ni ji 19. Mose wiemɔi ni Yehowa kɛha lɛ ni ekɛshwie Israelbii ahiɛ be mli ni amɛshɛɔ shiwoo shikpɔŋ nɔ. Ekɛɛ, miitsɛ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ ŋmɛnɛ ni amɛbaye nyɛhe odase akɛ mikɛ wala kɛ gbele, jɔɔmɔ kɛ loomɔ eshwie nyɛhiɛ. No hewɔ lɛ, kɔ wala, koni bo kɛ osɛshi fɛɛ ayi ana wala. Amen. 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 Wiemɔ ni tsii nɛ, wiemɔ ni ebiɔ ni asusuɔ he jogbaŋŋ ji enɛ. Akɛ adesa lɛ, taakɛ bɔ ni wɔle lɛ, etsɛɛɛ ni wɔhiɛ kpaa nii anɔ. Ni akɛ Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ ewie akɛ ekɛ nineshiwalɛ kɛ nine ni akpa mli ji nɔ ni ekɛbakpɔ̃ Israelbii nɛɛ kɛjɛ nyɔŋyeli shishi, ni ekɛ amɛ ba shiwoo shikpɔŋ nɔ. Ebiɔ ni ekaiɔ amɛ ekoŋŋ kɛtsɔɔ etsulɔ Mose nɔ, bɔ ni afee ni amɛle eyiŋtoo akɛ lɛ ji Nyɔŋmɔ ni ji gbɛjianɔtoo Nyɔŋmɔ. Ekɛ gbɛjianɔtoo kɛ pɛpɛɛpɛfeemɔ tsuɔ enii. Jeee sakasaka Nyɔŋmɔ ji lɛ, ni nɔ ni mɛi fɛɛ ni ekɛ amɛ naa shramɔ, abaafee nɔ ni amɛ diɛŋtsɛ amɛtsui sumɔɔ. Shi ekɛɛ naa, ŋmɛnɛ ekɛ gbele kɛ wala efɔ amɛhiɛ, ekɛ jɔɔmɔ kɛ loomɔ eshwie amɛhiɛ, ni ekpa amɛ fai akɛ amɛfee mɛni? Amɛkɔ wala, aloo amɛŋɔ wala. Wɔbaakwɛ nɛkɛ nikasemɔ nɛɛ kɛ nibii krokomɛi ni baajɛ mli kɛbaba. Shi misumɔɔɔ akɛ mafite be lɛ. Owula Nat, wɔkɛ bo baajie wɔnikasemɔ shishi akɛ walatso lɛ. Ni kɛji wɔmiiwie akɛ ahala wala, ni awie walatso lɛ, mɛni ji nibii hu ni ebaanyɛ ejeje kpo yɛ mli kɛha wɔ yɛ nikasemɔ nɛɛ mli? Osɔfo Nii, oyiwaladɔŋŋ. Okɛɛ wɔfee mɛni? Wɔhala. Ni wɔmiitao wala. Ni mina walatso. Mɛni mafee? Mamɔ mli. Mamɔ walatso. Mamɔ mli. Mitsɔ abɛku, mitsɔ ejurɔ. Kɛji wɔkwɛ bɔ ni Yehowa diɛŋtsɛ gba wɔ esani lɛ yɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli lɛ, bɔ ni wɔnikasemɔ wie, nyɛhaa wɔya Mose klɛŋklɛŋ wolo yitso 2, kuku ni ji, Mose klɛŋklɛŋ wolo yitso 2, kuku ni ji 7 lɛ, 8, 9 lɛ, gbɛjɛ shi kɛjɛ 8 ni wɔkwɛ. Mose klɛŋklɛŋ wolo yitso ni ji 2, kuku ni ji 7 kɛmiiba 9 lɛ. Ekɛɛ ni Yehowa Nyɔŋmɔ kɛ shikpɔŋ su shɔ̃ gbɔmɔ, ni emu wala mumɔ ewo egugɔŋ mli, ni gbɔmɔ tsɔ wala susuma. Ni Yehowa Nyɔŋmɔ fee trom yɛ Eden yɛ bokagbɛ, ni eŋɔ gbɔmɔ ni eshɔ̃ lɛ eto jɛi. Ni Yehowa Nyɔŋmɔ ha tsei fɛɛ ni kɛ akwɛ ni aaaba mɔ tsine, ni amɛhii ayeli hu kwɛ kɛjɛ shikpɔŋ lɛ su lɛŋ, kɛ walatso lɛ yɛ trom lɛ teŋ, kɛ ekpakpa kɛ efɔŋlee tso lɛ. Amen. Amen. Okɛ 9 egbe yi. Mikɛ 9 egbe yi. Ni faa ko jɛ Eden. 9 lɛ. 9 lɛ. Ekɛɛ ni Yehowa Nyɔŋmɔ ha tsei fɛɛ ni kɛ akwɛ ni aaaba mɔ tsine ni amɛhii ha yeli hu kwɛ kɛjɛ shikpɔŋ su lɛŋ. Ni walatso lɛ yɛ trom lɛ teŋ, kɛ ekpakpa kɛ efɔŋlee tso lɛ. Amen. Amen. Wɔmiikwɛ walatso. Ni wɔmiitao wala. No kɛji walatso yɛ, belɛ esa ni makpɛtɛ walatso lɛ, bɔ ni miwie kɛtsɔ shishi ji lɛ. Naa Yehowa ni bɔ nii, ebɔ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Ni ebɔ tro. Ni kɛji okwɛ jɛmɛ ni bɔ, adebɔɔ. Ebɔ nibii fɛɛ ekome ekome, akɛni ebɔ Eden tro lɛ fɛɛ kɛ, ewo amɛ, ewo tro lɛ mli. Tamɔ, wɔkɛɛ lɛ akɛ shi oyɛ shia. Akɛ bo, ayɛ shia, shia, ayɛ he srɔtoi, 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 mɔ fɛɛ mɔ shia. Akɛ obaawo sɛɛtsu lɛ mli, he ni sɛɛtsu lɛ yɔɔ, he ni air condition lɛ yɔɔ, he ni fridge bibioo lɛ yɔɔ, koni ohe afee mɛni, ohe ajɔ bo. No Nyɔŋmɔ bɔ nɛkɛ trom nɛɛ, ni ekɛ amɛ fee mɛni, ekɛ amɛ wo mli. Nyɔŋmɔ efeee nibii kɛkɛ. No ebu amɛ fɛɛ amɛnaa, ni amɛna hejɔlɛ. No sɛɛ eha ni tsei fee mɛni, tsei kwɛ. No ni tsei kwɛ pɛ, ni ekɛɛ, nyɛyaa, nyɛyayea, nyɛkwɛa. Shi kɛji okane kuku ni ji 9, ewie nɔ ko, ekɛɛ eyɛ mɛni gbɛfaŋ, eyɛ fɛo. Tsei lɛ ni Nyɔŋmɔ bɔ, eyɛ fɛo, esa hiŋmɛi, esa yeli, eyɛ akɔnɔ. Ebaa mɔ tsine. No obaana akɛ shi wɔ gbɔmɛi adesai diɛŋtsɛ ni wɔyɔɔ, wɔhiŋmɛi ji nɔ ni woɔ wɔtsuŋ. Nibii ni wɔnaa, nibii ni wɔjwɛŋmɔ kɔɔ kɛwoɔ wɔmli lɛ, no nɔŋŋ ji nɔ ni woɔ wɔtsuŋ. No Nyɔŋmɔ bɔ nɔ ko nɛɛ ni ekɛ tso lɛ fee mɛni, ni ekɛma jɛmɛ. Agbɛnɛ kɛji wɔkwɛ walatso kɛ ekpakpa kɛ efɔŋlee tso. Amɛfɛɛ tsotso. Tso nɛɛ, ni tso nɛɛ, te obaafee tɛŋŋ obaana akɛ shi nɛkɛ tso nɛɛ ji nɔ ni hiɛ. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ etsɔɔ bo nɔ ni ma tsu lɛ teŋ, kɛ nɔ ni ma abɔɔ klotia. No, esha ni yɔɔ je nɛɛ mli, kɛ ekpakpa ni yɔɔ je nɛɛ mli, kɛji okwɛ naa, ebaafee bo akɛ shi fɛɛ kɛ pɛpɛɛpɛ ni. Amɛje amɛhe. Ebɛ naakpɛɛ, kɛji oba kpaŋmɔ he lɛ mli, Yesu Kristo kɛɛ akɛ shi, wɔkwɛ kɛji wɔba naagbee lɛ, abonsam diɛŋtsɛ baatsɔ ehe la bɔfo. No obaana akɛ shi, enifeemɔ baatamɔ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ. No nyɛhaa wɔkwɛa wɔnikasemɔ jogbaŋŋ. Dani ko ni ebaashɛ wala tso lɛ nɔ, ekpakpa kɛ efɔŋ tsei lɛ fɛɛ kɛ etsei ni, ni amɛfɛɛ kɛ amɛhiɛ su kome. Kɛji wɔtsa nɔ kɛba, ekome haa wala, ni ekome haa mɛni? Gbele. Kɛji wɔye jɔɔ kɛba nakai ŋmalɛ kpɔ, wɔŋkwɛ wala tso lɛ. Ekɛɛ amɛyatsu nii yɛ abɔɔ mli, ni amɛfee mɛni? Amɛye mli nii. Ni amɛtee abɔɔ mli, ni amɛtee amɛyatsutsu amɛnii. Ni amɛbɔi abɔɔ mli niyeli. Shi bɔ ni Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ ha ni wɔle lɛ, shara toi shara tɛi, ni amɛfee mɛni? Amɛyagba afã. Ni otee ni oyagba afã pɛ, belɛ ni tsɔɔ akɛ shi otɔ̃. Kɛji tɔ̃mɔ ba pɛ, belɛ toigbalamɔ nyiɛ sɛɛ. Ejaakɛ shi nakai ji bɔ ni Yehowa wie. Kɛji okwɛ nyɛsɛɛ otsi lɛ nikasemɔ, wɔnyɛ wɔle yɛ jɛmɛ akɛ shi Yehowa gbalaaa gbɔmɔ toi. Shi Yehowa efɔ afabaŋ eha wɔ. Ni kɛ oje efabaŋ mli lɛ, no oyafeɔ mɛni? Oyaboteɔ haomɔ mli. Wala tso ni yɔɔ jɛmɛ ni wɔ fɛɛ wɔtaoɔ ni ashɛ nɛkɛ wala tso nɛɛ he lɛ, no pɛ ji nɔ ni baaha ni wɔ fɛɛ kɛ wɔmii ashɛ wɔhe. Ni Nyɔŋmɔ kɛɛ amɛya, ni ekɛɛ amɛ akɛ amɛsaa amɛyatsu nii. Amɛyatsu nii yɛ. No beni oyɔɔ toiŋjɔlɛ mli, Nyɔŋmɔ efee abɔɔ ni ekɛ bo ewo mli diɛŋtsɛ otsuɔ nii. Shi nitsumɔ ni otsuɔ, akɛ jeee nitsumɔ ni wa. Kɛ onyiɛ ni osha la shi ni biɛ fee bo fɛo, kɛkɛ otsi eko oye. Kɛkɛ osaa abɔɔ mli. Shi ni ashwie amɛ kɛjɛ abɔɔ mli lɛ, amɛyatsu nitsumɔ dani amɛye. Kɛji okɛ Nyɔŋmɔ yɛ, onitsumɔ kɛ oniyeli lɛ, jeee nɔ ko ni wa. Shi kɛji oshi Yehowa diɛŋtsɛ masɛi ni bo diɛŋtsɛ ofee onibii lɛ, belɛ esa ni bo diɛŋtsɛ otsu nii lɛ dɛŋdɛŋ kɛ hewalɛ, dani obɔ ni ebaafee mɛni, ebaaya onaa. Ellen White wie nɔ ko yɛ woji lɛ ekoŋŋ mli. Ekɛɛ Yehowa bɔ wɔ waobii bɔ ni eyɔɔ nɛɛ. Kɛ okwɛ wɔ waobii lɛ, etamɔ faka. Nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ fork lɛ. No beni abɔ fork bɛ. No waobii lɛ tamɔ fork. No ji nɔ ni okɛbaafamɔ jwɛi lɛ, ni okɛbaasaa aduawa lɛ, ni okɛbaasaa abɔɔ mli. No wɔ fɛɛ ni wɔyaa ni wɔbaa nɛɛ, kɛji wɔmiitao wala, esa ni wɔnyɛ wɔkɛ wɔnine afee mɛni? Atsu nii. Nakai hu esa ni Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ wiemɔ ni eto lɛ, wɔnyiɛ sɛɛ pɛpɛɛpɛ. Ni amɛfee esha ni ajie nɛkɛ wala tso nɛɛ. Osɔfo, nyɛhaa wɔkwɛa nɔkwɛmɔnɔ nɔ ko. Wɔkɔ lɛ akɛ shi, naa graphic ka shi, ni osu la, ekpɛtɛ graphic lɛ naa. Ni graphic lɛ, ebɔi tso. Onaa bɔ ni kɛ fɛɛ nyiɛɔ nyaa. Kɛkɛ no lɛ, otaoɔ ni oyawo nu, ni otsɔ nu lɛ, oshwie nɔ, kɛkɛ ni la afee mɛni, la agbo. Wala nɛ kɛ gbele nɛ. Yehowa kɛɛ, kɔ wala. Ni gbɔmɔ adesa kɛɛ, ehiŋmɛi fee lɛ fɛo, no eyaka gbele kwɛ. Ni etee ni asɛɛ naa gbele lɛ miiba. No bɔ ni graphic lɛ shaa nyaa, gbele lɛ bɔi lɛ gbee nyaa. Agbɛnɛ etaoɔ wala tso lɛ efee mɛni? Etse. Nyɔŋmɔ kɛɛ kwɛ, enɛ daabi, obaagbo kpaa. No ni ajie wala tso lɛ yɛ jɛmɛ. Ni etsɔ nɛkɛ haomɔ nɛɛ. No ji nɔ ni wɔkɛta shi lɛ. No kɛji okwɛ Yehowa diɛŋtsɛ gbɛjianɔtoo kɛ bɔ ni akɛɛ amɛkɛ amɛnine atsu nii yɛ abɔɔ mli lɛ, nitsumɔ, agbɛnɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔwala, esa ni wɔfee mɛni? Wɔtsu he diŋŋ. Esa ni wɔkɛ wɔnine atsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ nii. Ebɛ naakpɛɛ akɛ shi Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ ha ni wɔleɔ nɔ ko yɛ Filipibii awolo lɛ. Philippians chapter 2, verse 12. Kɛ efee yɛ. Nyɛsɛɛ ni kɛ owula ko miigba sane, kɛ kɛji wɔtsɛ yɛ Ga mli lɛ nuu. Ni kla kɛ efee ekwɛ sini lɛ shishi, shi aŋma yibɔ lɛ yɛ jɛmɛ. Bɛ Philippians 2 verse 9. Ewie nɔ ko yɛ jɛmɛ. Ekɛɛ, enɛ hewɔ hu ni Nyɔŋmɔ wo enɔ gojoo, ni edro lɛ gbɛi ni ta gbɛi fɛɛ, ni ta gbɛi fɛɛ gbɛi nɔ. Yaa nɔ. Filipibii awolo lɛ. Yitso 2, kuku ni ji 12. Philippians chapter 2 verse 12. Ekɛɛ no hewɔ lɛ, nyɛ mɛi ni nyɛsumɔɔ, shi ha wɔba naagbee ni wɔbi efa wɔ. Ekɛɛ, nyɛkɛ gbeyeishemɔ kɛ hekpokpomɔ atsua nyɛ diɛŋtsɛ nyɛwalaheremɔ he nii. No obaana akɛ shi nɛkɛ nii ni Nyɔŋmɔ kɛɛ amɛya ni amɛyatsu be ni ashwie amɛ kɛjɛ abɔɔ mli lɛ, nii ni oyatsu lɛ, bo diɛŋtsɛ ni oyatsu ni agbɛnɛ ofee mɛni? Oye. Nakai nɔŋŋ kɛji okɛba wɔ ŋmɛnɛ wala shihilɛ nɛɛ mli lɛ, wala tso lɛ eŋmɛɛ wɔ fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔjo foi yɛ Yehowa hiɛ. Ni dani wɔbaaku wɔsɛɛ, wɔbaye nɛkɛ wala tso nɛɛ, Sane ni wɔkɛ wɔnine afee mɛni? Wɔkɛ nine atsu nii kɛ hewalɛ. Kɛ, ntsɔ akɛ shi, bɔ fɛɛ ohewalɛ, esa ni wɔkɛ fɛɛ kɛ awo mli. Kɛji wɔmiikwɛ kɛmiiba wɔnikasemɔ shishi gbɛ, obaana akɛ shi nɛkɛ walatso nɛɛ, osɔfo, wɔbaasaa, wɔbaaye nakai walatso lɛ ekoŋŋ yɛ ŋwɛi. No kɛji eŋmɛ bo klɛŋklɛŋ nɔ, belɛ nɔ ni ji enyɔ, wala ko kã jɛmɛ ni abaaye. Ni nɔ ni ŋɔɔ naa ji, kɛji okwɛ, okane kpejiemɔ wolo lɛ, ehaa ni wɔna akɛ shi, belɛ gbɛjigbɛ, aloo oshigɛnti ko yɛ ŋwɛi. Ni oshigɛnti lɛ naagbee lɛ, walatso lɛ fee mɛni? Ema jɛi. Belɛ okɛɛ akɛ shi, kɛ yɛ Ga Osu nɔ abaakɛɛ Oxford Street. Belɛ Oxford Street lɛ naagbee, jɛmɛ ji he ni mɛni ma, walatso lɛ ma. No kɛji obote Oxford Street lɛ mli lɛ kɛ oyajie walatso lɛ kome, aduawɛ lɛ kome, kɛkɛ oye. Kpejiemɔ wolo lɛ, ehaa ni wɔna yɛ yitso 2 kɛ yitso 22 fɛɛ kɛ, eshwɛ akɛ shi wɔbaakane nakai jɛmɛ. Kpejiemɔ yitso ni ji 2, kuku ni ji 7 lɛ. Ekɛɛ mɔ ni yɔɔ toi lɛ, hani enu nɔ ni Mumɔ lɛ kɛɔ asafoi lɛ. Mɔ ni yeɔ kunim lɛ, maha lɛ walatso lɛ ni yɔɔ Nyɔŋmɔ lɛ paradeiso lɛ mli lɛ nɔ yibii lɛ eko eye. Amen. Amen. Kɛ Kpejiemɔ yitso 22, kuku ni ji 2 hu atsa nɔ. Ni eblohuŋ lɛ teŋ kɛ fã lɛ toi biɛ kɛ biɛ fɛɛ lɛ, walatsei lɛ mamɔ shi, ni ewoɔ yibii shii 12, ni nyɔɔŋ fɛɛ nyɔɔŋ nɔ lɛ ewoɔ yibii, ni tso lɛ yibai lɛ akɛtsaa jeŋmaji lɛ. Amen. Amen. Kɛ yitso 14, kuku 14 atsa nɔ nyɔŋlo. Ajɔɔ mɛi. Ekɛɛ ajɔɔ mɛi ni foɔ amɛtadei lɛ ahe lɛ, koni amɛna hegbɛ yɛ walatso lɛ nɔ, ni amɛtsɔ agboi lɛ amli kɛbote maŋ lɛ mli. Amen. Amen. Tsutsu walatso lɛ, eŋmɛɛ wɔ. Nɔ ni tsutsu walatso lɛ ŋmɛɛ wɔ, ni gbele ji nɔ ni ebaŋɔ wɔ nɔ. Bianɛ tɔnɛ hela mɔ wɔ. Ni mɔ ko wie sane ko, ekɛɛ, kɛ obɛ hewalɛ, obaasɔle aahu dani Nyɔŋmɔ baabu bo toi fioo, ni ekɛɛ daabi, kaakwɛ ni oyi oshi Yehowa. Esha ni ebato wɔ, ebato wɔ. No, ni esha ebato wɔ, esha he nyɔmɔwoo, no ji nɔ ni wɔnaa. Kɛji wɔna hemɔkɛyeli yɛ Yehowa diɛŋtsɛ gbɛjianɔ, yɛ Yehowa wiemɔ mli lɛ, wɔbaana akɛ wɔbaaya hiɛ. Nɛkɛ mɛi nibii nɛɛ fɛɛ, akɛ gbedeefeemɔ mli moŋ wɔfeɔ mɛni? Wɔnaa hewalɛ yɛ. No bianɛ be ni wɔfee gbedee lɛ, nyɛhaa ni wɔkanyaa wɔhe. Ejaakɛ shi walatso lɛ abaaye. Ni mi miitao maye eko. No kɛji mitɔ̃, mi diɛŋtsɛ maye eko. Esa ni wɔ fɛɛ kɛ wɔye eko. Ojogbaŋŋ. Osɔfo Ayɛnɔ. Kɛji nɛkɛ walatso nɛɛ akɛ wɔnine baashɛ nɔ ekoŋŋ lɛ, mɛni nitsumɔ wɔhalamɔi baanyɛ atsu, bɔ ni afee ni wɔnine anyɛ ashɛ nɛkɛ walatso nɛɛ nɔ ekoŋŋ? Okay, osɔfo, mo tsɛɔ. Piɔ kan, asafo ni kɔtɔma yɛ, egba nikasemɔ mli kɛha wɔ saminya. Sɛɛ kɛ oyɛ nikasemɔ nɛɛ wa ŋɛŋɛ hiɔ, obaana akɛ nɛɛ Mawu emabɔ adesa eha wɔ blɔnya, kɛ wɔhala nɔ ni ehi ha wɔ. Ni lɛ etsɔɔ akɛ anɔkwale Mawu ji lɛ. Ebuɔ akɛ ema pɛ, lɛ ni emanu wɔ. Koni nɔ fɛɛ nɔ ko ni ema deke wɔpiɔ, wɔnyɛ nɔ ja pɛpɛɛpɛ. Sɛɛ eha wɔ blɔnya, kɛ adesa ji wɔ ni Mawu bɔ wɔ ŋɛ su nɔ. Wɔhala nɔ ni wɔsusu akɛ ema hi ha wɔ. Ni ŋɛ lɛ hala mli hu, Mawu ele nɔ ni ema hi ha wɔ adesa. Lɔ be sa biɔ, etsɛ wɔ ejwɛŋmɔ sɛɛ. Kɛ ema hiɔ lɛ wɔhala nɔ ni ehi. Koni esɛɛnamɔ kpakpa ni eba kɛha wɔ. Lɔ mana akɛ ŋɛ wɔnikasemɔ mli, eje kpo ha wɔ ni wɔna akɛ ŋɛ Mose kekle wɔ mli ɔ, yei 2 mli gba ni ji 15 kɛyata 17. Ŋmamɔ krɔŋkrɔŋ eha ni wɔle akɛ Mawu ha Adam kɛ eyoo ni ji Eve blɔnya ŋɛ nɔ fɛɛ nɔ ko he. Sɛɛ etsi mɛi blɔ ŋɛ nɔ ko he. Ni blɔ ni Mawu etsi mɛi, etsɔɔ nɔ ni ema je toibuŋ kpo kɛha Yehowa Mawu. Koni Mawu ni etsa nɔ ni epee Mawu, koni mɔ atsa nɔ ni apee Mawu ebimɛi. Sɛɛ wɔna akɛ ekɛ we kwraa ni toigbom eba. Sɛɛ ŋɛ toigbom yɔɔ tso pɛ sɛɛ ɔ, kɛ Mawu esuɔ adesa he jeɔ, eŋmɛɛ wɔ he kɛfɔ shi. Sɛɛ Mawu ekpale to blɔnya oti ko kɛha wɔ. Lɔ mana akɛ eji Mawu suɔmɔ nya akɛ ni ŋa adesa bɔ adesa maŋ shi daa kɛya daa. Sɛɛ ni wɔgbo Mawu toi he jeɔ, piɔ jama blɔnya ewe ŋɛ wɔdɛŋ. Mawu eblɔnya ŋɛ wɔdɛŋ, ni ekpale wo wɔ shi ekoŋŋ. Ejaakɛ kpɔŋ he blɔnya tutu ɔ, Mawu epee kɛfɔ shi loko ebɔ je nɔ po. Lɔ eha wɔ blɔnya ekoŋŋ akɛ kɛ wɔmahala wala lɛ, wala ko ŋɛ ni emaba kɛha wɔ. Wɔpiɔ shi fɔfɔi ni wɔŋɛ, aloo wɔpiɔ shi hiɛ mli ni wɔŋɛ lɛ, adesa kɛ oŋɛ gbɛ nɔ ŋɛ kɛha wɔ. sɛɛkɛmɔ nɛɛ omaakpale osɛɛ ni omaayala wala ni Mawu eto eblɔ nya kɛha wɔ. Lɛ kã be ni wɔkane ŋɛ Kpojee womi lɛ yi 2 mli gbaa ni ji 7. Ekɛɛ nɔ fɛɛ nɔ ko ni ŋɛ toi lɛ, ebu nɔ ni mumuɔ ŋɛ dɛŋ kɛha asafo lɛ toi. Lɛ nɔ fɛɛ nɔ ko ni maye kunim lɛ, lɛ kɛkɛ ma wala tso lɛ, aloo wala tso lɛ, eyi bli lɛ, emaha eblɔ nɛɛ mli ni emaye emli nii ni eko hu. Lɔ ehia akɛ wɔtsɔ pɛ wɔbɔ wɔhe mɔdɛŋ. Kunɔ nɛɛ nɔ yaa ŋɛ kpakpa kɛ yaa ma kpɛti. Shi Mawu kã esuɔ ejeɔ be sɛɛ be lɛ eŋɛ wɔ srɔto. Kã wɔhala nɔ ni ji nɔ ni emaye kɛbua wɔ ŋɛ wɔhoɔ sɛɛ. Koni hiɛkpatamɔ nɛɛ eko baha wɔ. Shi wala ji nɔ ni lɛ Yehowa Mawu ekɛ ma dro. Ojogbaŋŋ. Maŋ Emilia, kɛji wɔmiitsa nikasemɔ nɔ. Akɛ nɛkɛ ta ni wɔtswaa nɛɛ, ni ji Naa Taamɔ Wulu ta ni atswaa nɛɛ. Akɛ abɛ teŋ gbɛ, akɛ miidamɔ teŋ gbɛ. Akɛ esa akɛ odamɔ abɛku, aloo odamɔ ninejurɔ nɔ. Abɛ mɔ ko ni baakɛɛ akɛ mi mibɛ abɛku, mibɛ ninejurɔ. Mi midamɔ teŋ tuuntu. No hu esa akɛ wɔnyɛ wɔna nikasemɔ ko yɛ, bɔ ni afee ni wɔkwɛ akɛ mɛni wɔbaanyɛ wɔnine ashɛ nɔ kɛbu wɔhe yɛ be nɛɛ mli. Osɔfo, ofainɛ oyiwaladɔŋŋ. Ni wɔbaada wɔ fɛɛ wɔhe shi akɛ wɔ fɛɛ wɔfee toi ni wɔmiibo toi agbɛnɛ, wɔmɛi ni wɔyɛ ta wɔ TV lɛ wɔmiikwɛ. Kɛji wɔkwɛ wɔnikasemɔ, eji nikasemɔ ko ni emli wa naakpa ni esa akɛ wɔkwɛ lɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ teŋ damɔ ko bɛ. Ni kɛji teŋ damɔ ko bɛ, yɛ Nyɔŋmɔ jamɔ mli lɛ, abɛ teŋ damɔ. Wɔyɛ abonsam, ni wɔyɛ Nyɔŋmɔ. Mɛi enyɔ nɛɛ, kɛ obɛ Nyɔŋmɔ gbɛfaŋ, oyɛ abonsam masɛi. Hewɔ bo onyɛŋ okɛɛ akɛ miyaa sɔlemɔ, mijaaa Nyɔŋmɔ, shi mitsui miitse. Ŋwɔ otsui miitse yɛ. Nyɔŋmɔ baaja ni otsui mli baatse. Nyɔŋmɔ haa ni adesa tsui miitseɔ. No hewɔ kɛji wɔkwɛ wɔnikasemɔ, akwɛ akɛ halamɔ enyɔ komɛi esa akɛ wɔhala. Tamɔ bɔ ni wie kɛtsɔ hiɛ. Akɛ either obaahi Yehowa Nyɔŋmɔ masɛi, aloo obaahi abonsam masɛi. Shi kɛji wɔkwɛ wɔnikasemɔ ni eho lɛ, akɛ Yehowa Nyɔŋmɔ wɔŋa akɛ mɛni, wɔkwɛ wala. No hewɔ kɛji wɔkane John 3:16 lɛ, ni wɔbaakpɔ osɔfo fai ni ekane fɛɛ eha wɔ. Akɛ mɛni ji nɔ ni ekɛɛ wɔ yɛ jɛmɛ. Nɛkɛ Nyɔŋmɔ sumɔɔ ji lɛ, akɛ eŋɔ ebi kome lɛ eha, akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni aahe enɔ aye lɛ, ehiɛ akakpata, shi moŋ ena naanɔ wala. Amen. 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 Osɔfo, ofainɛ oyiwaladɔŋŋ. Yehowa Nyɔŋmɔ akɛ lɛ ji mɔ ni ebɔ wɔ, ena musuŋ shaa, ni ena mlihilɛ kɛha wɔ akɛ esumɔɔ akɛ wɔkwɛ wala, koni wɔhiɛ akakpata. Ejaakɛ ni teŋ damɔ ko bɛ mli, tamɔ obaanyɛ okɛ eko ato wɔhe. Obaanyɛ okɛɛ akɛ, kɛ miya Togo lɛ, ni mitsɛ, miho Togo border fioo lɛ, dani maya, mishi Ghana border fioo, dani mabote Togo lɛ, eko fioo ni atsɛɔ lɛ no man's land. Obaanyɛ owa shi jɛmɛ ni ja hejɔlɛ bɛ jɛmɛ, ejaakɛ Ghanabii miigbala bo, Togobii hu miigbala bo, wɔhejɔlɛ bɛ jɛmɛ. Hewɔ onyɛŋ okɛɛ akɛ bo adesa obaadamɔ teŋ. Hewɔ Nyɔŋmɔ mɔ ni bɔ ade lɛ, ni ele nii ni hi ha wɔ, ekɛɛ wɔfee mɛni, wɔkwɛ wala. Bɔ ni afee nɛkɛ wala ni wɔbaakɔ nɛɛ, ehia wɔkɛ wɔsɛɛ shi fɛɛ. Ejaakɛ kɛji wɔbaakɔ wɔnikasemɔ, biɛ nɛɛ ehia jogbaŋŋ, ejaakɛ nɔ ni obaakɔ. Kɛji otee nɔ ko kɔmɔ, ni osusu he jogbaŋŋ taflatsɛ, ni oyakɔ nɔ ni ehiii, nɛkɛ nii ni ehiii nɛɛ baaba kɛ osɛɛ shi fɛɛ nɔ. Ejaakɛ kɛji wɔkwɛ ni wɔkase kɛɛ wɔkɛɛ Adam kɛ Hawa, amɛye tso ni Nyɔŋmɔ kɛɛ amɛkaye. Ni nɛkɛ tso yibii ni amɛye nɛɛ, esha ni ba amɛnɔ. Ŋmɛnɛ no ji nɔ ni wɔnaa ŋmɛnɛ nɛɛ, ni ekɛ haomɔ eha wɔ fɛɛ, kɛ wɔsɛɛ shi fɛɛ ni wɔya wɔhiɛ. Shi kɛji amɛfee toiboo kɛha Yehowa Nyɔŋmɔ, ni amɛkɔ wala ni amɛye tso lɛ kulɛ, kulɛ ŋmɛnɛ wɔyɛ hejɔlɛ mli. Ni hewɔ Nyɔŋmɔ akɛ lɛ mɔ ni esumɔɔ wɔ, ni akɛ wala ebaahi aha wɔ. Ni wɔkɛɛ wɔkɔ wala, shi wɔkakɛɛ akɛ wɔbaadamɔ teŋ. Ejaakɛ teŋ he ko bɛ ni abaakɔ yɛ jɛmɛ. Ni kɛji wɔkwɛ John 3, wɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ esumɔɔ wɔ, ni wɔkɔ wala. Akɛni kɛji wɔkwɛ Noa bii anɔ, wɔkane first Mose klɛŋklɛŋ wolo, yitso 7, kɛ 22, kɛ 23. Osɔfo, ofainɛ okane kuku ko yɛ jɛmɛ oha wɔ, ni wɔkɛto nɔ ko. Ekɛɛ nii fɛɛ ni muɔ wala mumɔ yɛ amɛgugɔ mli, yɛ shikpɔŋ gbiŋ lɛ nɔ lɛ fɛɛ gboi. Ni akpata nibii fɛɛ ni hiɛ kamɔ, ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ hiɛ, kɛjɛ gbɔmɔ nɔ kɛyashi kooloi, kɛ wamɔ nii, kɛ ŋwɛi loofɔji anɔ. Akpata amɛhiɛ kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni akpata amɛhiɛ kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni eshwɛ Noa kome kɛ mɛi ni kɛ lɛ yɔɔ adeka lɛ mli lɛ kɛkɛ. Amen. Amen. Kɛji wɔkwɛ biɛ nɛɛ, akɛ nakai bei amli, beni Noa shi eha amɛ aahu akɛ naa, Noa fo amɛba, nyɛtsake, nyɛtsake, ni amɛtsakeee, akɛ mɛni ba, gbele ba amɛnɔ. Ni nɔ ni ji ahuntoo sane ko ni yɔɔ jɛmɛ ji akɛ, akɛ kooloo po gboi. Wɔbi akɛ kooloi amɛkɔ akɛ amɛbaafee esha. Amɛfeko esha. Shi akɛni Adam kɛ Hawa yakɔ nɔ ni jeee nakai hewɔ, nakai nɔnyɛ ni ba kɛ gbele nyɛ esha sɛɛ, eko banina nɛkɛ kooloi nɛɛ. Oo, Auntie Mila, kɛ miibo jɛmɛ wiemɔ toi lɛ, ni tsɔɔ akɛ wɔhalamɔi ni wɔhalaa, emli naagbai ni baa bei pii lɛ jeee wɔ pɛ ji mɛi ni wɔnaa nakai naagbai lɛ. Ofainɛ nakai ji bɔ ni eyɔɔ lɛ. Shi mɛi ni ebɔle wɔ kɛkpe hu lɛ, kɛji naagbai ko ba, ebaanina amɛ. Ofainɛ nakai nɔŋŋ. Nɔ ni ehia akɛ shi esa akɛ kɛji obaakɔ, wɔta shi ni osusu jogbaŋŋ ni wɔkɔ. Hewɔ Nyɔŋmɔ mɔ ni bɔ wɔ, ena akɛ wala ebaahia wɔ. Hewɔ lɛ ekɛɛ wɔkɔ wala, nɔ ni ekɛɛ mɛni? Nɛkɛ Nyɔŋmɔ sumɔɔ je lɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni baahe enɔ aye. Ekɛɛ mɔ fɛɛ mɔ ni baahe enɔ aye. Kɛ ohe enɔ oye lɛ, wala baafee onɔ. Ona, no hewɔ akɛ fɔŋ shi kɛ ohe enɔ oye pɛ, wala baashi wɔ kɛkɛ oo, miihe miye, miigbo Nyɔŋmɔ masɛi, eko bɛ ni adamɔ etɛ. No hewɔ, kaimɔ akɛ kɛji ohe oye, okɔ Yehowa Nyɔŋmɔ nɔ, ni obaahe Nyɔŋmɔ oye lɛ, no hewɔ akɛ obaafee efɔŋ, bɛ consequence, toigbalamɔ ni baaba, jeee bo pɛ nɔ ebaaba. Shi ebaaba kɛ osisi, ni enɛ ji nɔ ni ji wɔnaagba. Esa akɛ toibolɔ kɛ fɛɛ ni wɔbo toi wɔkɔlɔ jogbaŋŋ. No ji nɔ ni ji naataamɔ ni yaa nɔ ŋmɛnɛŋmɛnɛ, taflatsɛ, mɔ ko akɛ mi bɛ minaa yaa duawa. Shi bo hu ni okɔ ŋmɛnɛ, lɛ hu ebaahia kɛha osisi kɛ nibii fɛɛ. Nɔ ko ni ŋɔɔ naa, kɛji okɔ nikase, kɛji okane Matthew 7:24 and 27. So, kpɔ fai ni okane nakai jɛmɛ. Matthew 7:24 kɛ 27 nɛ. Ekɛɛ, no hewɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni nuɔ miwiemɔi nɛɛ ni eyeɔ nɔ lɛ, maŋɔ lɛ mato ŋaalelɔ ni ma etsu yɛ tɛsaa nɔ lɛ he. Ekɛɛ ni Nyɔŋmɔ tue, ni fai ba, ni kɔɔyɔɔ tswa, ni amɛshimɔ tsu lɛ, shi ewuleee, ejaakɛ ato shishi yɛ tɛsaa nɔ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni nuɔ miwiemɔi nɛɛ ni eyeee nɔ lɛ, aŋɔ lɛ ato nuu kwashia ni ma etsu yɛ shia nɔ lɛ he. Ekɛɛ ni Nyɔŋmɔ tue, ni fai ba, ni kɔɔyɔɔ tswa, ni amɛshimɔ tsu lɛ, ni ewule, ni ewulemɔ lɛ da. Amen. Amen. Ni wɔfainɛ lɛ ka shi faŋŋ kɛha wɔ akɛ shi lɛɛlɛŋ, te obaafee tɛŋŋ ni obaanyɛ okɔ nɔ ni hiɛ? Yehowa Nyɔŋmɔ kɛɛ mɔ ni nuɔ wiemɔ nɛɛ, ni ekɛtoɔ etsui ni ekɛtsuɔ nii, ebaafee tamɔ mɔ ni ema etsu yɛ tɛsaa nɔ. Kɛji haomɔ kɛ naagba ba, akɛni edamɔ Yesu nɔ, aloo ema etsu yɛ Yesu nɔ hewɔ, wɔ fɛɛ wɔ naagba baaba, anyɛ baadamɔ shi jogbaŋŋ. Shi kɛji oma otsu yɛ tɛsaa ni ji Yesu Kristo nɔ, kɛji haomɔ ba, akɛ mɛni baalo, naagbee baafee mɛni, gbele ji ni baaba onɔ. Ni akɛɛ akɛ nɛkɛ ta ni wɔtswaa nɛɛ, naagbee nɛkɛ esha kɛ abonsam kɛ efɔŋ kɛ nibii nɛɛ, abaajie amɛ fɛɛ, ni wɔsɛɛ wɔbaana hejɔlɛ. Nɔ ni wɔkɛɔ pɛ kɛji akɛ wɔkɔ wala, nɔ ni Yesu, Yehowa Nyɔŋmɔ kɛɛ kɛha wɔ, wɔkɔ nakai nɔŋŋ, bɔ ni afee ni wɔsɛɛ, wɔkɛ wɔshwee fɛɛ, wɔna yiwalaheremɔ. Ejaakɛ wɔkɛɔ lɛ akɛ, nɛkɛ jɔɔmɔ ni atsɔɔ ni baanyiɛ wɔsɛɛ, kɛji okɔ nii kpakpa nɛɛ. Ekolɛ taflatsɛ ni oba nɔ, oje nɔ kɛmiiba, onyɛ kɛ otsɛ, aloo amɛtsu nɔ kɛ machine. No bo ona ni ji ohia. Ejaakɛ jɔɔmɔ eshwie amɛ nɔ ni, nibii kpakpa miijɛ mli kɛmiiba, no ona oye. Ejaakɛ jɔɔmɔ ni nyiɛ sɛɛ, no eko shɔ yɛ. Shi ekolɛ, oyɛ weku ko mli, weku lɛ, ekolɛ nɔ fɔŋ ko nyiɛ amɛsɛɛ, ekolɛ toigbele ko yaba eko. Nɛkɛ toigbele nɛɛ, enyiɛ osɛɛ, ofee nɔ fɛɛ nɔ ni ehiaa bo. Ona bɔ ni o, no hewɔ akɛ wɔkɔ nɔ ni ji ekpakpa. Bɔ ni afee nɛkɛ kpakpa ni obaakɔ nɛɛ, wɔsɛɛ, kɛji jɔɔmɔ ba, wɔshwee hu afee mɛni, anyɛ anina nɛkɛ shwee nɛɛ hu eko, ejaakɛ kɛ okɔ nɔ ko kpakpa taflatsɛ ni ekolɛ alomɔ osɛɛ shi bi, no hewɔ ata lɔle ko mli ni alomɔ mɔ ko yɛ mli yɛ. Ni alomɔ lɛ aha lɔle yɛ, ni ota lɔle mli eko ni oshara miiba, bo obaagbo eko. Oji ni ŋmɛnɛ Adam kɛ Hawa ni amɛkɔ nɔ, wɔna sɛɛ nɛɛ. Wɔkɔmɔ ni ji kɔmɔ, ehia akɛ tɛŋŋ damɔ ko bɛ, ni wɔ kɛji wɔbaakɔ, esa ni wɔkɔ nɔ ni ji wala, koni wɔsɛɛshibii fɛɛ wala afee amɛ. Auntie Mila, oyiwaladɔŋŋ. Esa akɛ wɔkɔ wala bɔ ni afee ni wɔkɛ wɔsɛɛshibii fɛɛ wala afee wɔnɔ. Osɔfo Ayɛnɔ, wɔkɛ eko baashi nɔ yɛ jɛmɛ, shi wɔkwɛ Romabii awolo yitso ni ji 6, kuku ni ji 23. Ekɛɛ ejaakɛ esha dɛŋ nyɔmɔwoo lɛ gbele ni. Shi Nyɔŋmɔ duromɔ kɛ nɔ lɛ naanɔ wala yɛ Kristo Yesu wɔ Nuŋtsɔ lɛ mli. Amen. Amen. Kɛji wɔŋɔ Kristo, taakɛ bɔ ni wɔmami ewie lɛ, wɔŋɔ Kristo lɛ, wɔbaana naanɔ wala. Shi kɛ wɔŋɔɔɔ Kristo ni wɔŋɔ abonsam, nɔ fɔŋ baaba wɔnɔ, ni naanɔ ekpɔtamɔ baafee wɔnɔ. Osɔfo, okɛ eko baashi nɔ yɛ jɛmɛ dani wɔya wɔhiɛ. Yoo, lɔ, osɔfo, mo tsum. Kã be nɛɛ migba mli eba kɛ wɔja pɛpɛɛpɛ. Lɔ mana kã ŋɛ wasi hii mli ɔ. Nyagbe ko ŋɛ nɛɛ emaba. Ŋɛ wasi ŋɛ zugba nɔ nɔ ehe. Nɛɛ ŋɛ jɛmɛ biɔ mli ɔ. Yaya, mabosiam, toigbomi, kɛ nii basabasa ŋtsɔ pɛ amɛya nyagbe. Ŋɛ nyagbe yaa mli ɔ. Imi kɛ mo. Jɛmɛ biɔ mli nɛɛ matsɔɔ he ni wasi daa he eŋɛ tuuntu. Kã wala ni mɔ ŋɛ la kã wa nine su nɔ. Anɔkwale wa nine masu nɔ. Aloo wa maya hiɛkpatamɔ emli. Tsu lɛ pɛ da shi kɛha nɔ ni wɔŋɔ wɔhe kɛfɔ enɔ. Kɛ nɔ ni wɔkpɛtɛ he kã, wɔmabu lɛ toi, ni wɔpee esɔmi nya nii. Helɔ nɛɛ Yehowa Mawu kɛɛ, kɛ mahiɔ lɛ wɔbu emunyu toi, ni wɔnyiɛ ŋɛ emunyu nya. Ni helɔ nɛɛ wɔkane ŋɛ Matthew womi lɛ yi 7 mli gbɛ ni ji 24 kɛyata 27. Ekɛɛ, nɔ ni mabu emunyu toi, ni makɛ emunyu tsu nii lɛ, eŋɛ kã nɔlelɔ ko ni ma ewe ŋɛ tɛsaa nɔ. Ni kɛ hiɔ mli ba ni kɔɔhiɔ ba fia, eweɔ emaŋ shi. Shi mɔ nɔ fɛɛ nɔ ko nɔ kɛ Mawu emunyu bɛ ni tsuɔ lɛ, oŋɛ kã biɛlɔ ni oma owe ŋɛ kewu mli aloo zia mli aloo ŋɛ zugba zu nɔ. Kɛ hiɔ mli nɛ, ni kɔɔhiɔ fia, jɛmɛ weɔ tsu lɛ pɛ emapɛ mli nɔ, emaku. Lɔ kɛ mahiɔ lɛ, ehia akɛ wɔpɛ toibumu kɛha Yehowa Mawu. Kã be ni lɛ ni tsɛ emunyu diɔ, ni wɔye emunyu. Esa akɛ wɔba Mawu emli ɔ, kpɛti dã bɛ mli. Ejaakɛ eslɔ Laodicea asafo bimɛi amɛ. Kɛ omajɔ lɛ ojɔ. Kɛ omadɔ la hu lɛ odɔ la. Shi kã omade kɛ ojɔ ni odɔ la, Mawu kɛɛ emala amɛ kɛjɛ enyam. Etsɔɔ akɛ abɛ blɔ nya ko ŋɛ ematsɛyeli ɔ emli. Lɔ kɛ wɔmaja Mawu lɛ wɔja ŋɛ anɔkwale. Kɛ wɔbi lɛ ja hu lɛ kɛkɛ wɔŋmɛɛ he. Shi kɛ mahiɔ, kã emahi ha wɔ hejeɔ, Mawu eslɔ wɔ. Kã wɔŋɔ lɛ, wɔkpɛtɛ he, wɔpee esɔmi nya nii. Koni wala ni toɔ wɔnine emasumɔ. Amen. Osɔfo ayɛ nɔ, oyiwaladɔŋŋ. Biɛ wɔbaaya wɔhiɛ shwa. Agbɛnɛ kɛ wala kɛ ekpakpa. Agbɛnɛ gbele kɛ efɔŋ. Agbɛnɛ jɔɔmɔ kɛ loomɔ. Osɔfo ayɛ nɔ, jɛmɛ nɔ wɔkwɛ nɔ ni Mose wolo ni ji 30, kuku ni ji 15 kɛmiiba 20, ekɔ wɔ yɛ nɛkɛ wiemɔi nɛɛ ahe. Lɔ, obaana akɛ, loko nikanemɔ maba nɛ, wɔtsɔ wɔmagba nikasemɔ mli ɔ. Yehowa Mawu nɛnɛ aloo munyutso nɛ je kpo ŋɛ ŋɔɔ kɛha Adam kɛ Eve. Jɛmɛ munyutso ɔ nɔŋŋ ekpale je kpo kɛha Mawu ebimɛi ŋɛ Moses ebi ɔ emli. Mawu kɛɛ tso nɔ ko ta he ko ye yibli. Ligbi ni omapee ɔ, omagbo. Mawu ŋɔ nɔ enyɔ kɛfɔ adesa ŋwɛi, eŋɔ wala kɛ gbenɔ kɛfɔ adesa ehiɛ mli. Shi Mawu efi ŋwɛi wa nɔ. Eha wɔ blɔnya kã wɔhala nɛnɛ tsɛ nɛ wɔsusu akɛ emahi ha wɔ. Shi ŋɛ tso lɛ pɛ mli ɔ, elawe wɔ nɔ ko nɔ, eha nɛ wɔnu sisi nii nɛ amɛya nɔ, bɔ ni wɔwala mabatamɔ ha. Kɛ nɔ fɛɛ nɔ ko ni wɔmahala, etsɔɔ bɔ ni wɔwala emabatamɔ ha. Lɔ obaana akɛ kɛ wɔyɛ Deuteronomy wo mli ɔ, nɛ Mawu ni tsɛ kɛ gu ebi aloo esɔmɔlii anɔ, eje kpo Israel atoigbo mli kɛ toigbala mli ni emaba kɛ nii tso lɛ pɛ. Chapter 30 ɔ, nɔ ni wɔmayɛ mpio sɔŋŋ nɔ. Eha nɛ imi kɛ mo wɔnu sisi, shi wom ko nɛ Mawu wo ebimɛi. Kã kɛ tete po nɛ wɔgbo Mawu toi nɛ wɔho ɔ, suɔmɔ ɔ ekpale ŋɛ kɛha wɔ. Nɛkɛ wɔmanu suɔmɔ ɔ sisi nɔ wɔmakpale kɛba. Mawu ebi wɔ kua, shi emasɔle wɔ ja nɛ, emakpale jɔɔ wɔ po pɛ bɔ ni ejɔɔ wɔ ha. Amen. Lɔ obaana akɛ Mawu ɔ nɛ wɔkɛ lɛ yɛ nyɛ. Suɔmɔ nɛ ŋɛ kɛha adesa ja wɔ suɔmɔ ɔ ekle. Enɔ hiɔ esa nɛ be sa bi ɔ, wɔkɛ wɔhe fɔ̃ enɔ nɛ wɔja lɛ ŋɛ anɔkwale. Ojogbaŋŋ, osɔfo ayɛ nɔ, oyiwaladɔŋŋ, Owula Nat, wɔba mli yɛ jɛmɛ. Shi masumɔ akɛ wɔkane nɛkɛ wiemɔi ni Nuŋtsɔ kɛshwie Israelbii ahiɛ kɛtsɔ Mose nɔ. Ekɛ wala kɛ ekpakpa fɔ amɛhiɛ. Ekɛ gbele kɛ efɔŋ fɔ amɛhiɛ. No sɛɛ hu ekɛ jɔɔmɔ kɛ loomɔ fɔ amɛhiɛ. Mose wolo ni ji enumɔ, yitso ni ji 30, kuku ni ji 15 kɛbashi 20. Ekɛɛ naa, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ mikɛ wala kɛ ekpakpa, gbele kɛ efɔŋ miishwie ohiɛ. Kɛji ooye kitai kɛ akpɔi kɛ mlai ni miwoɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, akɛ oosumɔ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ, ni onyiɛ egbɛi anɔ lɛ, ekɛɛ no lɛ, oyi aaana wala, ni oyi aaafa, ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ aaajɔɔ o yɛ shikpɔŋ ni oyaa oyaŋɔ lɛ nɔ. Shi kɛji otsui gba afã, ni obooo toi, ni oha alaka o, ni oyaja nyɔŋmɔi krokomɛi ni osɔmɔɔ amɛ lɛ, ekɛɛ no lɛ, miigba mli kpoo miikɛɛ nyɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, akɛ kpatamɔ nyɛhiɛ aaakpata. Nyɛgbii asɛɛ etsɛŋ yɛ shikpɔŋ ni ofoɔ Yordan kɛya ni oyaŋɔ lɛ nɔ. Ekɛɛ miitsɛ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ ŋmɛnɛ, ni amɛbaye nyɛhe odase akɛ mikɛ wala kɛ gbele, jɔɔmɔ kɛ loomɔ eshwie nyɛhiɛ. No hewɔ lɛ, kɔ wala, koni bo kɛ osɛshi fɛɛ ayi ana wala, ni osumɔ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ, ni obo egbee toi, ni okɛ ohe akpɛtɛ ehe. Ejaakɛ no aaahã oyi ana wala, ni otsɛ yɛ jeŋ, koni ohi shikpɔŋ ni Yehowa kã otsɛmɛi Abraham kɛ Isak kɛ Yakob kita akɛ eeeŋɔ ehã amɛ lɛ nɔ. Olanat, ewiemɔ kuku ashi enɛ saa mli shi wiemɔ emli wa mi jogbaŋŋ. Osɔfo, wiemɔ lɛ hiɛdɔɔ wiemɔ ni. Hiɛdɔɔ wiemɔ diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ ni. Klɛŋklɛŋ, mɛni kɛ okɛɛ kuku ni ji 16. Tamɔ bɔ ni osɔfo etsɔ hiɛ. Ona akɛ, ekɛɛ wɔ akɛ shi kɛji wɔye enɛ nɔ, klɛŋklɛŋ, wɔyi baafa. Mitsɔɔ akɛ shi wɔsɛɛ baashwere. No kɛji oshwereee lɛ, belɛ nɔ ko yɛ ni oyeee nɔ. Kɛji wɔtu kɛba kuku ni ji 7 lɛ. 17 lɛ. 17 lɛ. Wiemɔ ko, Ga wiemɔ ko yɛ jɛmɛ, ekɛɛ ona, ekɛɛ akalaka bo. Ni tsɔɔ akɛ shi mɛi pii yɛ ni abaalaka wɔ. Te abaalaka bo lɛ, osɔfo, wɔtoi ŋɔɔ wɔnaa. Wɔmiitao wɔnu saji ni ŋɔɔ wɔnaa. No ni wɔkɛ wɔtoi fɔ shikpɔŋ pɛ, wɔbaanu nibii ni baaŋɔɔ wɔnaa. Kɛkɛ wɔyabo Yehowa toi. Nakai pɛpɛɛpɛ yaba yɛ owula, maŋtsɛ Saul beiaŋ, ni ji Saul. Mɛni akɛɛ lɛ, akɛɛ toiboo hi fe afɔleshaa. Afɔleshaa. No kɛji otaoɔ ni oshwere lɛ, belɛ esa ni ofee mɛni? Obo toi, ni mɛni toi obaabo? Yehowa wiemɔ toi, kɛkɛ obaawala. Kɛ obo Yehowa wiemɔ toi pɛ, kɛkɛ obaawala. Kɛji wɔbaaba nɔ fioo ni mikɛ eko baagbe yi dani wɔtsa nɔ. Yɛ nɛkɛ wala nɛɛ hu lɛ, onyɛɔ wɔna akɛ shi esa ni bo diɛŋtsɛ ofee ojwɛŋmɔ akɛ shi obaaŋɔ wala. Blɔfo lɛ baakɛɛ, tsɔɔ akɛ deliberate, esa ni bo diɛŋtsɛ ofee ojwɛŋmɔ akɛ shi ohiɛ miikã akɛ enɛ mitaoɔ, maŋɔ wala. Ejaakɛ shi nibii ni wala bɛ mli lɛ ŋɔɔ. Kɛji okwɛ, kɛ wɔkwɛ Deuteronomy lɛ nɔ lɛ, yitso 6, kuku ni ji 8 kɛ 9 lɛ, ewie nɔ ko yɛ jɛmɛ. Shi dani ohiɛ baakã nɔ, osɔfo, masumɔ ni wɔkane. Deuteronomy chapter 6, 8 and 9. Ekɛɛ ŋmalɛ ŋkpɔ nɛɛ, eŋɔɔ minaa waa. Ekɛɛ ni oŋɔ fee kaimɔ nɔ, ofi onine shi. Obaafi onine shi. Ni amɛtsɔmɔ hiɛnaatramɔ nii yɛ ohiŋmɛii ateŋ. Ni oŋma yɛ oshinaatsei kɛ ogboi ahe. Ni tsɔɔ akɛ shi, esa ni ofee ojwɛŋmɔ akɛ shi obaaŋma yɛ he ko, he fɛɛ ni obaatsɔ ofee mɛni? Ohiɛ, ejaakɛ shi otaoɔ wala. Ja ofee nakai. Shi bo ole wɔgbɔmɛi adesa wɔsubaŋ. Daa nɛɛ wɔmiitao ŋmalɛ ŋkpɔi komɛi ni wɔkɛteetee wɔhe. Ni wɔkɛjie, ekɛɛ mɔ ko etu kɛtee Romans chapter 7. Mɛni ekɛɛ? Ekɛɛ, ona akɛ shi wɔ diɛŋtsɛ Romabii awolo lɛ, nyɛhaa wɔkwɛa Romabii awolo lɛ. Romabii awolo lɛ. Romabii awolo lɛ, yitso 7. Kɛ ojɛ bɔfo yɔɔ ya Roma, yitso 7. Kuku ni ji 19 lɛ. Ekɛɛ, ejaakɛ ekpakpa ni misumɔɔ lɛ mifeee. Shi efɔŋ ni misumɔɔ lɛ, no moŋ mifeɔ. Kɛji adesa tɔ̃ pɛ, ekɛɛ wɔtao ŋmalɛ ŋkpɔ nɛɛ, akɛ shi oo, gbɔmɔtso lɛ mpele mɔ, mumɔ mpele mɔ shi, gbɔmɔtso lɛ egbede. Enɛ, esa ni wɔna akɛ shi, kɛji okɛ nɛkɛ ŋmalɛ ŋkpɔ miibote owala shihilɛ mli lɛ, belɛ jeee wala sɛɛ ofeɔ mɛni? Odiɔ. Shi kɛji okwɛ kɛba kuku ni ji 9, atsɔɔ wɔ nɔ ni hewɔ ni Paul fee mɛni? Ewie nɛkɛ wiemɔ nɛɛ. Eha ni wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhe awo Nyɔŋmɔ mli. Akɛ shi Nyɔŋmɔ jamɔ eŋɔɔ. Ekɛɛ, eyoo. Eji epaŋ. Epaŋ etsii. Shi wɔ wɔfee wɔjwɛŋmɔ akɛ shi nakai paŋ efee mɛni? Etsii. Etsii. Ni dani mikɛ wiemɔ baaba naagbee, osɔfo, masumɔ ni oku wɔsɛɛ wɔkwɛ nɔ ko. Kɛji wɔ nikasemɔ kɛ wɔmiitsa nɔ, eyɛ jɛmɛ. Shi wɔna nɔ ko yɛ Mose wolo ni ji enumɔ, yitso 30, kuku ni ji 11 lɛ. Deuteronomy 5, Deuteronomy 30:11 lɛ. Ekɛɛ, ejaakɛ nɛkɛ kita nɛɛ ni miwoɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ, ewaaa haaa o, ni ebɛ shɔŋŋ hu. No bɔ fɛɛ bɔ ni wɔbaakɛɛ akɛ shi Nyɔŋmɔ wiemɔ wa, wala he pelemɔ wa, wɔmiigbala kɛmiiba wɔmli shi ni wɔnaa naa, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kɛɛ fɛɛ mɛni? Ewaaa. Ewaaa haaa bo. Efee tamɔ oyafee exams ni aha bo apɔ, akɛya answer number 1. Kɛ o answer number 1, obaana grade A. Mɛni kɛ otee tsu lɛ, mɛni obaafee? Esa ni okɛ one agbe naa, akɛɛ kɔ wala. Kɛ okɔ wala, obaana wala. No Yehowa diɛŋtsɛ awo wɔ hewalɛ ni wɔkɔ wala. Amen. Oma Emilia. Akɛɛ ewaaa haaa o, taakɛ bɔ ni Owula Nat ewie kɛtsɔ hiɛ, wɔsumɔɔ akɛ wɔkwɛ jɛmɛ kuku, be mli ni wɔbaa wɔhiɛ gbɛ. Yoo. Kɛ wɔkwɛ wɔnikasemɔ ni tsa nɛɛ, ekɛɛ ewaaa haaa bo akɛ obaanyɛ ofee. Mɛni waaa yɛ nakai be, aloo nɛkɛ nikasemɔ nɛɛ mli? Akɛ kɛji wɔkwɛ Israelbii lɛ, amɛji mɛi komɛi ni Yehowa Nyɔŋmɔ kɔ amɛ akɛ ehiŋmɛi ajaŋmala tɛ. Jeee Israelbii, jeee mɛi komɛi kwraa ji amɛ, shi Yehowa Nyɔŋmɔ dromɔ fa ha amɛ. Ni wɔkɛɔ amɛ akɛ ebaakɔ tsɔ amɛnɔ, bɔ ni afee ni ekɛhere jeŋmaji fɛɛ ayi wala. Ni wɔkɛɔ amɛ bɔ ni afee ni etsɔse amɛ kɛtsɔ amɛnɔ, bɔ ni afee jeŋ fɛɛ hu ana Yehowa Nyɔŋmɔ. Shi yɛ Israelbii awala shihilɛ mli lɛ, akɛ Nyɔŋmɔ jie amɛ kɛjɛ Egypt. Ekɛɛ akɛ amɛtsɔ shia ŋa nɔ. Ni yɛ nɛkɛ shia ŋa nɛɛ kɛ amɛnyiɛ nɛɛ, nɔ ni fee mi naakpɛɛ nikasemɔ nɛɛ ji akɛ, Yehowa Nyɔŋmɔ kɛɛ mɛni, mikɛ nyɛ nyiɛ afii 40. Ni namɔ wo atade kome afii kome po? Even 1 week po, obaanyɛ owo atade kome kɛjɛ Hɔgbaa kɛyata Hɔgbaa ekoŋŋ, ni otsake, ni oji. Onyɛŋ. Onyɛŋ kɔkɔɔkɔ. Shi Yehowa Nyɔŋmɔ kɛɛ nɛkɛ afii 40 nyɛ atade nyɛwo po mɛni, esuŋ, nyɛnane kotoka. Efee akɛ aye tsale wɔtee no po, be ni ebaashɛ 3 weeks kɛ kotoka ebɔi yɛ. Emli po egbo. Emli egbo. Shi ekɛɛ, mikɛ nyɛ nɛɛ kotoka atɛ jɛ yɛ. Mɛɛ naakpɛɛ nifeemɔ nɛ? Yehowa da. Yehowa da. Shi yɛ enɛɛmɛi fɛɛ sɛɛ Israelbii ni amɛfã gbɛ ni amɛnyiɛ kɛ amɛshɛ he ko. Ni amɛshɛ jɛmɛ nɔ ni amɛna akɛ oo, mɛnɛmɛi amɛnyɛ wɔ ni amɛja akɛ amɛkɛ amɛtu kɛbote mli. Ni wiemɔ kɛɛ akɛ, ewa ha bo akɛ obaanyɛ ofee akɛ. Ewa ha bo akɛ obaanyɛ ohe Nyɔŋmɔ nɔ oye. Ni nɔ ko baanyɛ atsi bo ni obaanyiɛ Nyɔŋmɔ sɛɛ. Obaanyiɛ nakai nii lɛ sɛɛ ni obaakwa Nyɔŋmɔ. Ejaakɛ kɛji wɔkɛ Yesu Kristo fee wɔdɛŋ nyɛmɔtso lɛ, nɔ ko wa ha wɔ, ni obaatsi wɔ kɛbaajɛ mli. Shi akɛ Israelbii nɛɛ, toigbele nɛɛ nɔ, kɛ amɛtee fioo, ekɛ amɛku amɛsɛɛ. Ni wɔyɛ nɛɛ mli akɛ, kɛji wɔkane Mose wolo ni ji enumɔ, yitso 30, kɛjɛ klɛŋklɛŋ ko kɛyata ni ji 10. Zakufa nɛɛ kanemɔ fioo ko kɛba shi aha wɔ. Mose wolo ni ji enumɔ, yitso 30, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kɛyata 10, shi bo kanemɔ faŋŋ aha wɔ, koni wɔja kɛ wɔbe lɛ faŋŋ. Oo, wɔkwɛ kɛjɛ 7 lɛ. Ofainɛ yoo. Ekɛɛ ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ aaŋɔ nɛkɛ loomɔi nɛɛ fɛɛ ashwie ohenyɛlɔi kɛ ohetsɛlɔi ni waa oyi lɛ anɔ. Shi bo lɛ, ooku osɛɛ ni oobo Yehowa gbɛi toi, ni ooye ekitai ni miwo bo ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ anɔ. Ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ aaha oshwere kɛteke nɔ yɛ onine naa nitsumɔi fɛɛ, kɛ omusuŋbii kɛ okooloi abii, kɛ oshikpɔŋ lɛ nɔ nibaanii agbɛfaŋ, ni aaahi aha bo. Ejaakɛ Yehowa aaana ohe miishɛɛ ekoŋŋ ni eeefee bo ejurɔ, taakɛ bɔ ni ena otsɛmɛi lɛ ahe miishɛɛ lɛ. Kɛji oobo Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi toi, ni ooye ekitai kɛ ekpɔi ni aŋma yɛ nɛkɛ mla wolo nɛɛ mli lɛ nɔ, ni ookpale kɛba Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ kɛ otsui fɛɛ kɛ osusuma fɛɛ lɛ. Tsɔɔ akɛ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ ji nɔ ni Yehowa baafee aha bo. Yoo, mitsɔɔ akɛ, kɛ mɛni kɛji obo lɛ Yehowa Nyɔŋmɔ toi lɛ, tamɔ bɔ ni wɔnyɛmi nuu Nat wie, kɛ obaashwere. Obaaya nɔ, obii baafee mɛni, baashwere. Shi kɛji nɔ ko kpa afã yɛ owala shɛŋ pɛ, mitsɔɔ akɛ obo Nyɔŋmɔ toi. Hewɔ akɛ Yehowa Nyɔŋmɔ kɛɛ amɛbaanyɛ amɛbafee, amɛjie Nyɔŋmɔ sɛɛ. Ekɛ amɛta amɛfee nɔ kroko. Shi Yehowa Nyɔŋmɔ kɛɛ mɛni, yɛ enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ sɛɛ po, kɛji amɛkai lɛ Nyɔŋmɔ, ni amɛku amɛsɛɛ, ni amɛna akɛ lɛ ji Nyɔŋmɔ ekoŋŋ, enɛ egba amɛ kɛshɛ, ejaakɛ wɔle akɛ Israelbii kɛ amɛgbo toi lɛ, Nyɔŋmɔ kɛ ta kɛ nibii ba amɛnɔ, ni aŋɔ amɛ nom, akɛ amɛ agbala amɛteŋ, ashwie amɛ kɛ mɛi komɛi yaje he komɛi. Mɔ ko bi akɛ lɛ baaya he ko, wɔkɛɛ kɛji Nuŋua akɛ lɛ etee Nuŋua, akɛ mɔ ko etee Osu kɛ nibii komɛi. Shi Nyɔŋmɔ kɛɛ kɛji amɛkpale kɛba lɛ Nyɔŋmɔ sɛɛ ekoŋŋ, enɛ eshwie amɛ kɛtee lɛ fɛɛ, ebaanyɛ ni eku amɛsɛɛ kɛba. Hewɔ wɔbaana akɛ yɛ wɔ adesã wala shihilɛ mli, Yehowa Nyɔŋmɔ kɛɛ mɛni, efee ni wɔtee yɛ wala shihilɛ nɛɛ mli lɛ, kɛji wɔku wɔsɛɛ wɔba Nyɔŋmɔ ŋɔɔ, Nyɔŋmɔ kɛɛ lɛ etɔ lɛ, ewa lɛ kwraa, ebaafee mɛni, ebaahere wɔ ekoŋŋ, obaakɛɛ akɛ mi lɛ, minu daa daa ntɔ, nyɛ kɛ miba Nyɔŋmɔ heee mi, aloo mi kɛ taflatsɛ ajɔɔmɔ bɔlɔ Nyɔŋmɔ heee mi, Nyɔŋmɔ kɛɛ mɛni, ewa ha lɛ kwraa, efee ni oku osɛɛ kɛtee lɛ. Kɛji oba yɛ Yehowa Nyɔŋmɔ eŋɔɔ ekoŋŋ efee mɛni, ebaahere bo kɛbaaba eŋɔɔ ekoŋŋ. No hewɔ akɛ wɔ Kristofoi, esa akɛ wɔkɛɛ wɔ mi lɛ, lɛ ni tee, ejɛ kɛtsɔ, nyɛ maku misɛɛ. Shi Yehowa Nyɔŋmɔ kɛɛ mɛni, kɛ wɔba, ebaahere wɔ, ejaakɛ mɛni, ewa ha lɛ kwraa, wɔ bo hu, ewa ha bo akɛ mɛni, obaaba Nyɔŋmɔ ŋɔɔ, Nyɔŋmɔ baahere bo. Ojogbaŋŋ, maŋ Emilia, oyiwaladɔŋŋ. Osɔfo Ayenɔ, okɛ eko baafi sɛɛ kuku, be mli ni wɔkɛ nikasemɔ. Okay, wɔyɛ wɔnikasemɔ ŋɛ mli nɔ. Mawu mla, aloo musu tso ni Mawu kɛŋɛ ebii amɛha wɔ, koni kɛ gulɔ nɔ ejɔɔ mli kɛsi wo maba ŋa nɔ. Pinɔ ko ni ekle ha amɛ tsɔko. Pinɔ ko ni ehe kɛ. Ŋmamɔ krɔŋkrɔŋ kɛɛ, pinɔ ko ni ŋɛ hiɛwe ni ja nɔ ko ya hiɛwe loko ema we kɛba. Aloo nɔ ko ni ŋɛ nyu sisi ni ja nɔ ko ya lɛ jɔɔ loko ema je lɛ kpo. Sɛɛ ŋmamɔ yi 12 kɛɛ, munyu lɛ esu nyɛhe. Eŋɛ nyɛnya mli, ni eŋɛ nyɛtsui mli hulɔ, ni ehia akɛ nyɛpee munyu lɛ enya nɔ. Kɛ munyu lɛ ŋɛ nyɛnya mli lɛ, lɛ ehia akɛ nyɛtu he munyu. kɛ eŋɛ nyɛtsui mli hulɔ lɛ, ehia akɛ nyɛkɛtsu nii. Nyɛ ni pepe nyɛjeŋ bam, nyɛyam kɛ nyɛbam tsu lɛ pɛ, epee nɛɛ ni ekɛ munyu lɛ ekɔ. Lɔ mana akɛ munyu tso nɔ nɛɛ eje kpo. Emi kɛ mɔ wa mahe yi nɔ amaye akɛ ŋa anɔkwale. Mɔ nɔ ŋɛ wa nikasɛi wana akɛ ehia akɛ wɔla wala. Ŋɛ wala nɔ ehila mli oo. Pika made kɛ ile Kristo kɛkɛ, kɛkɛ ihi shi. Shi ehia akɛ ini pepe ije bam kɛ iyam kɛ ibam tsu lɛ pɛ, eje wɔ Maŋtsɛ Yesu Kristo kpo ni ekɛtsɔ. Enɔ hewɔ nyɛmi nyɔŋ Paul ŋɛ Roma womi lɛ yi 6 yi 10, eje nɔ ko kpo kɛha wɔ ŋɛ lejɔ. Ekɛɛ, kɛ omajaje wɔ Maŋtsɛ Yesu Kristo ŋɛ onyɛmi akɛ lɛ ji Nuŋtsɔ, ni omahe yi ŋɛ otsui mli hulɔ akɛ lɛ ji Mawu, ni atere lɛ shi kɛjɛ gbɛjiɔ kɛgu lɔ nɔ kpɔmi emaba kɛha nyɛ. Amen. Omana akɛ kɛgu wɔ Maŋtsɛ Yesu Kristo nɔ, ni wala nɔ wa nde ma, emasu nɔ. Ejaakɛ ŋmami ha wɔ sisi nɔ akɛ nɔ fɛɛ nɔ ko ni eŋɛ biɔ, eŋɛ wala. Nɔ fɛɛ nɔ ko ni ebɛ biɔ, wala bɛ ha lɛ, ni jamatsɛ emaya hiɛkpatamɔ emli. Ojogbaŋŋ. Osɔfo, oyiwaladɔŋŋ. Ewula Nat, wɔkɛ nikasemɔ miiba naagbee. Akɛ nɛkɛ naagba nɛɛ fɛɛ ni wɔna nɛɛ, akɛ eji jamɔ. Aloo obaakɛɛ akɛ jamɔ he naagba. No hewɔ mitaoɔ akɛ obi lɛ wɔ kuku mli lɛ, wɔkwɛ nakai jɛmɛ ni wɔkɛ nikasemɔ fɛɛ aba naagbee. Osɔfo, oyiwaladɔŋŋ. Akɛ jamɔ he naagba. Wɛ, adesa, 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 adesa. Wɔ ni wɔyɔɔ shikpɔŋ nɛɛ nɔ fɛɛ, adesa su naa, wɔtaoɔ nɔ ko ni wɔja. Ni wɔtaoɔ nɔ ko ni wɔja hewɔ, ni wɔnine fɛɛ akɛ shi, mitao majɛ, mitao majɛ, ni kɛji mɔ fee nɔ ko eha bo lɛ, otaoɔ ni oja lɛ. Yɛ kukufoo mli, kɛji wɔkwɛ wɔ ŋmalɛkpɔ ni yɔɔ jɛmɛ, yɛ Deuteronomy 4:19. Osɔfo, wɔsumɔɔ wɔkane klɛŋklɛŋ kuku lɛ pɛ. Because be lɛ fɛɛ kɛ eta. Deuteronomy chapter 4, verse 19. Jɛmɛ ŋmalɛkpɔ anɔkwale sane, eŋɔɔ waa, eyɔɔ kooloi komɛi ahe, eyɔɔ nibii komɛi ahe. Ekɛɛ ni kɛ ohole ohiŋmɛi anɔ. Okwɛ ŋwɛi. Kɛtee ŋwɛi. Ni okwɛ hulu kɛ nyɔɔŋtsere kɛ ŋulami lɛ. Ɛhɛɛ. Ni ji ŋwɛi asafo lɛ fɛɛ lɛ. Kaaha amɛgbala o, ni oyaja amɛ. Obɛ hegbɛ. Ni osɔmɔ amɛ. Obɛ hegbɛ. Ejaakɛ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ saa amɛ eto eha maji fɛɛ ni yɔɔ ŋwɛi shishi lɛ. Kɛha wɔhe sɛɛnamɔ. Wɔhe sɛɛnamɔ akɛ nɛkɛ mɛi nibii nɛɛ wɔ jɛmɛ. Shi esa ni wɔbaafee mɛni? Wɔbaaja amɛ. Kɛ okwɛ be ni Acheampong yɔɔ Ghana nɔ. Eshɛ he ko lɛ, wolɛimɛi komɛi ba, ni amɛlɛlɛ yabutu. Ni amɛwu nu lɛ aahu kɛbakpa shi ni amɛna lighthouse. Ni amɛsere kɛba. Nɔ ni amɛba, ni amɛbagba amɛsane. Ni amɛkɛɛ, bianɛ be ni amɛyɔɔ nu lɛ nɔ ni amɛlɛlɛ butu lɛ, amɛle akɛ amɛya abɛku, aloo amɛya ejurɔ, aloo amɛya he ni ji. Shi amɛkwɛ naa hala. Ni wɔle akɛ shi hala ni yɔɔ nɛɛ, eŋmɛɔ wɔlɔ yɛ ŋmɛfa. Yɛ shia mli. No bɛ he fɛɛ ni hala yaa, bɛ amɛbaana akɛ eya kpete. Ni amɛnyiɛ hala sɛɛ, be ni amɛhe lɛ shi lɛ naa lighthouse, ni amɛkɛba. Ini, no kɛji amɛbashɛ shi lɛ, osɔfo, ni hala ehere amɛ, bɛ amɛkɛ amɛweku fɛɛ hala amɛbaaja. Dabi. Dabi, Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ kɛɛ, Nyɔŋmɔ fee enɛ eha wɔ, koni wɔna ehe sɛɛ. Nɔ ni bi ni abɔ eha wɔ, ehe sɛɛnamɔ ni. Esa ni wɔbaaja, ni ha wɔja Nyɔŋmɔ ni yɔɔ ŋwɛi pɛ. Osɔfo, ŋkɔ awa biɛ daa. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Osɔfo Ayɛnɔ, okɛ kuku baafata he, bɔ ni okɛ nikasemɔ aba naagbee. Lɔ kɛ wɔyɛ nikasemɔ oo. Jami ehia wɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ko ni ŋɛ zugba nɔ nɔ, be ni tamɔ afɛɛ ko, oŋɛ nɔ ko jaa. Ni nibii mli ji, mɛni oŋɛ jaa. Kɛ pi Yehowa Mawu nɔ oŋɛ jaa, lɛ Abosiam nɛ oŋɛ jaa. Nɔ yɔɔ Kpoje womi oo hu, eje kpo kɛha wɔ ni wɔna. Ŋɛ Kpoje womi oo yi 13, kɛ okane tso lɛ pɛ, etsɔɔ wɔ lakpa jam nɛ pi Mawu nɛ eje. Shi jam nɛ ete shi kɛshi Yehowa Mawu ejam. Enɔ hewɔ be su kã nɔ fɛɛ nɔ ko nɛ wala nɛ Mawu eto kɛha wɔ. Nɛ wɔhia, ehia kã wɔnine su kikɛ ma wala nɔ enɔ. Wɔmaje wɔhe kɛje kikɛ ma lakpa jami nɔ mɛi amli. Nɛ wɔkpɛtɛ Mawu ejami oo ehe. Nɛ kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ hewalɛ womi oo nɔ. Wɔmaye maja Mawu ŋa anɔkwale. Nɛ shiwoo nɛ Mawu ewo wɔ kɛha daa wɔmli kɛkɛ madro wɔ. Wɔnine masu jama shiwoo mli oo enɔ. Amen. Amen. Mose loo ni ji enumɔ, yitso ni ji 32, kuku ni ji 39. Ekɛɛ agbɛnɛ, nyɛnaa akɛ mi ji mi, ni misɛɛ lɛ Nyɔŋmɔ ko bɛ. Mi nɔŋŋ migbeɔ, ni mi nɔŋŋ mitsɔɔ hiɛ. Mipilaa mɔ, ni asaŋ mitsaa lɛ, ni mɔ ko bɛ ni shɛɔ yɛ midɛŋ. Amen. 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 Nɛkɛ Nyɔŋmɔ nɛɛ ji mɔ ni etsɛɔ wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Etsɛ wɔ bɔ ni afee ni eha wɔ wala. Etsɛ wɔ bɔ ni afee ni wɔhalamɔi fɛɛ afee halamɔi ni baaha wɔ hiɛnɔkamɔ yɛ je nɛɛ mli, kɛ hiɛnɔkamɔ kɛha wɔsɛɛ. Esaaa akɛ wɔshiɔ nɛkɛ Nyɔŋmɔ nɛɛ sɛɛ, wɔyanyiɛɔ nyɔŋmɔi krokomɛi asɛɛ. Halamɔ he hiaa. Nɔ ni wɔhala ŋmɛnɛ, no baatsɔɔ nɔ ni baaba wɔnɔ ŋmɛnɛ, kɛ wɔsɛɛ fɛɛ, kɛ wɔsɛɛ kpo anɔ. Kɛji eyafee ojogbaŋŋ lɛ, jɔɔmɔ baafee amɛnɔ. Kɛji eyafee ojogbaŋŋ lɛ, loomɔ loo gbele baafee wɔ kɛ wɔsɛɛ nɔ. Nyɛhaa wɔhala wala, ni Nuŋtsɔ jɔɔmɔ anyiɛ wɔsɛɛ daa. Amen. Amen. Wɔ nɛkɛ gbɛ nɛɛ wɔkɛmiida wɔnyɛmimɛi hii kɛ wɔmami ni amɛbaya amɛbua ni wɔnikasemɔ ŋmɛnɛ enyɛ eba nɔ. No sɛɛ hu lɛ, wɔkɛ shidaa kpele miiha Hope Channel Ghana, kɛ 3ABN Ghana, kɛ no sɛɛ hu lɛ Ajɔ Ventures, kɛ Elicom Multimedia Group. Wɔkɛɛ nyɛ fɛɛ Nuŋtsɔ ajɔɔ nyɛ. Wɔnyɛmimɛi hu ni kwɛɔ wɔ yɛ Facebook kɛ YouTube hu, wɔkɛɛ wɔhiɛ kpako nyɛnɔ. Wɔkɛɛ Nuŋtsɔ hu jɔɔmɔ aya nɔ efee nyɛnɔ. Nikasemɔ nɛɛ nyɛhaa ni wɔkɛwo afeemɔ mli, ni Yehowa jɔɔmɔ baafee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Nyɛhaa ni wɔsɔlea. Tsɛ Ofe, wɔmiida bo shi akɛ odromɔ naa ŋmɛnɛ otsɔse wɔ. Wɔmiibi akɛ yoo obua wɔ, ni wɔhala wala, bɔ ni afee ni ojɔɔmɔ aya nɔ ekɛ wɔ ahi shi. Ni wɔsɛɛ hu naanɔ wala afee wɔnɔ, yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo gbɛi amli. Amen. Amen. Maŋtsɛ, maŋtsɛ ni ha egbɛ wa, Yesu miiba ekoŋŋ. Gbɛfalɔi nyɛnyaa nyɛlaa kɛ miishɛɛ. Yesu miiba ekoŋŋ. Miiba ekoŋŋ, miiba ekoŋŋ. Yesu miiba ekoŋŋ. Nyɛgbaa nyɛgɔji nyɛshikpɔji fɛɛ. Yesu miiba ekoŋŋ. Toobi ni agbe lɛ miiba kɛnyiɛ. Yesu miiba ekoŋŋ. Miiba ekoŋŋ, miiba ekoŋŋ. Yesu miiba ekoŋŋ. Shikpɔŋ wo ohe nɔ ni obo wa. Yesu miiba ekoŋŋ. Aŋwɛi kɛ nugbɔ shimɔi fɛɛ nyɛlaa. Yesu miiba.